neza mukunzi wa Mirembe TV, reka twizere ko umeze neza aho uherereye hose. Uyu ni umwanya makuru, ariko mbere yo kurambura ndo zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kugaruka mu kanya gato. M23 irakoza imitwe y'intoki muri santere ya Walikale. M23 yohereje i Rwanda batanu bayihagarariye mu mushikirano na RDC. Yafatiye ibihano 9 barimo abajenerali 3 ba RDF. Ikaze n'amakuru mwategure kandi mugiye kugezwaho na Nkunda. Umutwe witwaje kwa M23 urakoza imitwe y'intoki muri santere ya Walikale nyuma yo kwigarurira uduce turi hafi yayo. Uyu mutwe amakuru avuga ko nyuma yo kwigarurira Kibuwa mu mpera ziringa rishize kuri akazi rimwe, amakuru avuga ko wamaze kwigarurira agace ka Mutakoto, agace gaherereye mu birometero 25 uvuye muri santere ya Walikale. M23 yigaruriye kano gace nyuma yo kukuramo ingabo zihuriro za leta ya Kinshasa. Kuri ubu amakuru avuga ko nyuma yo kwigarurira iyi santere ingabo za leta ya Kongo zarahungiye muri Walikale, ndetse na bamwe mu baturage bahise batangira guhunga berekeza mu mujyi wa Kisangani. M23 satire Walikale mu gihe habura amasaha make igahurira mu biganiro na leta ya Kinshasa i Rwanda. Ni ibiganiro biteganyije kubera i Rwanda muri Angola kuri aka kabiri ku minsi 18 y'ukwezi kwa gatatu. Mu yandi makuru, M23 yohereje i Rwanda batanu bo gushikirana na RDC. Umutwe wa M23 watangaje kuri aka kazi rimwe ku minsi 17 y'ukwezi kwa gatatu kohereje i Rwanda muri Angola itsinda ry'intumwa zigomba kuhagararira mu biganiro bizahuza na leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibiganiro by'impande zombi ziri mu ntambara kuva mu kwezi kwa 11 umwaka wa 2021 biteganyije ko bizaba kuri aka kabiri ku minsi 18 y'ukwezi kwa gatatu. Umuvugizi w'ishami rya politike wa M23 Lawrence Kanyuka yatangaje ko itsinda gitumwa uriya mutwe wohereje i Rwanda rigizwe n'abantu batanu. Yagize ati AFC M23 iramenyesha rubanda ko kuri aka kazi rimwe ku minsi 17 y'ukwezi kwa gatatu mu mwaka turimwo yohereje i Rwanda mu mugwa mukuru wa Angola delegation igizwe n'abantu batanu kugira ngo bazitabire ibiganiro ku busabe bw'abayobozi ba Angola. Uyu mutwe waboneye gushimira Perezida Jean Lorenzo wa Angola kubw'imbaraga akomeje gukoresha mu rwego rwo guhagarika amakimbirane mu burasirazuba bwa RDC. M23 tigeze itangaza amazina yabo yohereje muri biriya biganiro, gusa uyu mutwe wakunze guhagararirwa muri gahunda nkiriya n'uwitwa Rene. Mu bandi bakunze kuwuhagarara harimo Lawrence Kanyuka, Yannick Kisola, Colonel Imani Nzenze uri mu basirikare babo bakuru bakomeye. Gusa amakuru avuga ko mu ntumwa zizaba ziri muri Angola hagomba kubamo Perezida w'uriya mutwe Bertrand Bisimwa. Amakuru aturuka mu Rwanda rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo avuga ko intumwa zayo nazo zigera i Rwanda kuri uyu mugoroba. Intumwa avuga ko zizaba ziyobowe na Ministre w'ubwikorezi Jean Pierre Bemba wa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Reka amakuru yacu tuyakomeze mu Rwanda. Abadiplomate b'Ububiligi bahawe amasaha 48 ko bavuye mu Rwanda. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda yatangaje icyo cyemezo cyo guhagarika umubano wa diplomasi aka kanya n'Ububiligi no guha amasaha 48 ko bavuye ku butaka bw'u Rwanda abo bahagarariye Ububiligi mu Rwanda. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ububiligi yavuze ko iki gihugu nacyo kigiye gufata ibyemezo nk'ivyo. Ibi bitangajwe mu gihe umubano w'ibihugu zombi warushijeho kumera nabi muri iyi minsi kubera intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. U Rwanda rushinja Ububiligi igihugu cyahoze kibukoloniza kuyobora umugambi mubisha wo gusabira ibihano igihugu gifata ishinjwa gufasha umutwe wa M23. Perezida Kagame yagaze kuri bashinja Ububiligi mu ijambo rya Ninga mu ikoraniro n'abaturage ryabereye muri Beke Arena. Asubiza ku cyemezo cyatangaje n'u Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi Maxime Prévost yanditse ku rubuga rwa X ko igihugu kibabajwe n'icyemezo cyafashwe n'u Rwanda gutangaza nk'abadiplomate babo nk'abantu batifuzwa mu Rwanda. Maxime yanditse ati iyo tutumvikanye n'u Rwanda ntabwo bahitamo kuganira. Yongeraho ko bazafata imyanzuro nk'iyo u Rwanda rwafashe, birimo gutangaza ko abadiplomate bago nk'abantu batifuzwa muri ico gihugu no guhagarika amasezerano yo ku rwego rwa guverinoma afitanye n'u Rwanda. Tukiri muri Kongo, Minisitiri w'Intebe yemeje ko umushahara w'ingabo na polisi uzi kuwa kabiri uku kwezi mu nama yateguwe kuriringa ku minsi 16 y'ukwezi kwa gatatu mu mujyi wa Bandundu, umugwa mukuru w'intara ya Kwilu. Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa yigishije abaturage ibijanye no kurengera igihugu ndetse abahamagarira kuba maso. Yifashishije aya mahirwe, umuyobozi wa guverinoma yatangaje kandi ko umushahara wa polisi n'abasirikare uzi kuba kabiri guhera muri kwezi kwa gatatu, nk'uko iyi nkuru dukesha Media Congo.net ikomeza ibivuga. Minisitiri w'Intebe yagize ati guverinoma nkuru ishingiye ku mabwiriza yatanzwe na Perezida wa Repubulika iramenyesha ko guhera mu kwezi kwa gatatu umushahara w'abasirikare n'abapolisi wikubye inshuro zibiri, kandi umusirikare woherejwe ku rugamba kurwanya umwanzi azoza ahabwa agahimbaza mushyi. Ntabwo dushaka ko intwari zacu zirinda igihugu cyacu zihangayikishwa n'imibereho myiza y'imiryango yabo. Kuri aka kazi ku minsi 17 y'ukwezi kwa gatatu byariteganyijwe ko Minisitiri w'Intebe Judith Suminwa Tuluku akomeza urugendo rwe muri Kikwiti, undi mujyi munini mu ntara ya Kwilu, mu rwego rwo gukomeza
kuzunguruka igihugu. Mu yandi makuru nuko RDC izitabira ibiganiro by'i Rwanda. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izagira uruhare mu biganiro by'i Rwanda n'inyeshyamba za M23, kabone nubwo kuri iyi nshuro bikigoye kumenya abazaba bagize itsinda rihagarariye RDC nk'uko zatangajwe na Tina Salama, umuvugizi wa Perezida Felix Tshisekedi, kuko zatangajwe kuri iyi nga ku minsi 16 y'ukwezi kwa gatatu n'ibiro ntaramakuru leta azi. Ku ruhande rwabo inyeshyamba za M23 zemeje ko zabonye ubutumire bwandikiwe n'umuyobozi wabo Bertrand Bisimwa bwoherejwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola ngo bazagire uruhare muri iyo mishyikirano. Ku ruhande rwe Perezida wa Angola umuhuza mu biganiro zo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo asabye impande zose guhagarika imirwano hagamijwe gushakira umwuka mwiza kugira ngo amasezerano agamije amahoro arambye azabashe kubaho. Atagize igihinduka kuri aka kabiri ku minsi 18 y'ukwezi kwa gatatu nibwo intumwa za guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'iza M23 zizahurira i Rwanda muri Angola mu rwego rwo gutangira ibiganiro bitaziguye hagati y'impande zombi. Tshisekedi yari yarahiye ko atazigera aganira na M23. Hagati aho mu kwezi gushize u Rwanda rwatangaje ko ruhagaritse ibikorwa by'ubutwererane mu iterambere rufitanye n'Ububiligi. Rushinja kino gihugu gutobera u Rwanda ngo ntirugere ku nkunga y'iterambere. U Rwanda ruvuga ko Ububiligi rwafashe uruhande mu ntambara yo muri Kongo. Rushinja kino gihugu imyifatire ibangamira umuhate w'ubuhuza bwo gushaka amahoro uri gukorwa muri Afrika. Ububiligi bushinja u Rwanda kugira uruhare rutaziguye mu ntambara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nko bwohereje abasirikare ibihumbi gufasha umutwe wa M23 kuva mu myaka ya vuba. Aha muri intambara muri Kongo u Rwanda n'Ububiligi bifitanye umubano urimo agatotsi. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2023 u Rwanda rwagenye ambasaderi Vincent Karega guhagararira u Rwanda mu Bubiligi. Iki gihugu cyanze kumwemera. Leta ya Kigali yavuze ko Ububiligi bwabikoze bubisabwe na leta ya Kinshasa. Kuva icyo gihe u Rwanda nta ambasaderi rufite mu Bubiligi, kandi nyuma y'uko Ububiligi bwanze ambasaderi Karega nta wundi iki gihugu kirohereza mu Bubiligi. Ega makuru yacu tuyasoreze mu Rwanda. Yafatiye ibihano abantu 9 barimo n'abajenerali 3 ba RDF. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi kuri akazi imwe ku minsi 17 y'ukwezi kwa gatatu watangaje ko afatiye ibihano abantu 9 barimo n'abanyarwanda ibushinja kugira uruhare mu makimbirane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abo yatangaje ko yafatiye ibihano barimo abasirikare 3 bo ku rwego rw'abajenerali bo mu ngabo z'u Rwanda. Abo basirikare barimo Major General Karusisi Ruki wahoze ari umuyobozi w'ingabo z'umutwe udasanzwe, Major General Eugene Nkubito usanzwe ari umuyobozi wa division ya 3 y'ingabo z'u Rwanda, na Brigadier General Muhizi Pascal uyobora division ya 2. Abo basirikare bashinjwa kuba ingabo zabo bayobora cyangwa se bayoboraga zaroherejwe kurwana mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Izo EU ivuga ko ari ukuvogera ubusugire bw'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ko bagateza amakimbirane y'abitwaje intwaro n'umutekano muke. Uyu muryango kandi ubashinja gukorera muri RDC ibyaha bigize guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu, birimo ibihano rusange bikomeye ngo byatanzwe na M23. Usize ba General Ruki Nkubito na Muhizi, abandi banyarwanda bafatiwe ibihano barimo uwitwa Desire Rukomero ushinjwa kuba akuriye rekwitema muri M23, Francis Kamanzi ukuriye ikigo cy'igihugu gishinzwe mine na peterole na gaze ndetse na Societe de Gasabo. EU kandi yafatiye ibihano abanyekongo basanzwe ari abayobozi muri M23 barimo Bertrand Bisimwa usanzwe ari perezida w'uyu mutwe, Colonel John Imani Nzenze ukuriye ubutasi muri uriya mutwe wa M23, Jean Bosco Nzabonimpa Mupenzi ushinzwe imari n'umusaruro, na Colonel Bahati Erasto usanzwe ari guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru. Wakoze kubana natwe muri uyu mwanya w'amakuru. Nimba utarakora subscribe uyikore kugira ngo uzubona ibiganiro n'amakuru yacu ku Minembwe TV. Kunda yo na dushare.